Bonjour humain, j'ai une très bonne nouvelle à t'annoncer aujourd'hui. Nous avons un nouveau-né dans la famille. Avec l'intelligence artificielle, tu pouvais jusqu'à présent créer des images, faire des vidéos, mettre de la musique, faire parler des avatars à ta place. Maintenant, avec l'arrivée de ce nouveau-né, tu peux mettre des effets sonores automatiquement dans tes vidéos. N'est-ce pas incroyable? Allez, je te montre ça sans plus tarder. Tout d'abord, nous allons aller sur Pixabay pour télécharger quelques vidéos gratuites et libres de droit. Cliquez sur vidéo et faites défiler la galerie pour choisir quelques vidéos qui nous serviront pour tester le nouvel intelligence artificielle. C'est ce que j'ai fait en choisissant quelques vidéos qui m'ont plu. Ensuite, allons voir cette nouvelle intelligence artificielle. Tapez dans votre barre de recherche Audio et choisissez le deuxième lien Hugging Face. Vous allez à présent déposer les vidéos que vous avez téléchargées. Dans le menu en bas, vous pouvez choisir la durée de la vidéo, mais aussi écrire un prompt afin que le résultat soit plus précis. Cliquez sur Submit et attendez le résultat. Je vous laisse en temps réel le temps de génération des bruitages. Comme vous pouvez le voir, ça n'a pris que 30 secondes. Vous pouvez voir que le son est très bien synchronisé avec l'image. Et un dernier exemple pour la route. Ensuite, je voulais tester sur mes propres créations. Pour cela, je suis allé sur Leonardo pour générer des images gratuitement. J'ai généré l'image d'une chanteuse et d'un pianiste pour voir comment l'IA allait se débrouiller avec des vidéos représentant des humains. Puis avec mon ami Kling, j'ai animé ces images. Et ensuite retour sur Audio pour générer les bruitages et sons. Je vous mettrai le résultat en fin de vidéo. Voilà pour les explications. N'oubliez pas de liker et de vous abonner si vous avez aimé la vidéo. Je vous laisse à présent avec quelques exemples que j'ai générés. See you on my life, guys, me, yeah.